Carwyn Jones, ydych chi yma ar faes yr Eisteddfod Genedlaethol Llanelli heddiw. Dwi'n rhywbeth yn ras beth ydych chi'n gyhoeddi yn arfer cyflogaeth? Mae doi beth iddi, gyhoeddi ynghylch Pethau Bychain, mwyn sicrhau bod bobl yn dal i ddefnyddio'r Gymraeg, fel yma sy'n bosib. A hefyd ni wedi datgan cronfa orian mwyn sicrhau bod mwy o ganolfannau iaith yn ddechrau. Ie, ydych chi wedi datgan bod chi'n rhoi 1.25 miliwn yn dydach. Beth sy'n newydd yn hyn ydych chi'n gyhoeddi heddiw? Mae yna rhaid i dweud bod chi'n jyst yn symud arian o amgylch. Arian newydd yw hwn, mwyn sicrhau bod awdur y lleol, prifysgolion a cholegau yn gallu creu canolfannau iaith. Pwysig dros ben, enghraifft i bobl ifanc. Ni'n gwybod bod yna lawer o ddyrydd yn symud mewn i ardaloedd Cymraeg. Pwysig bod y plant yn cael y cyfle i ddysgu'r Gymraeg fel gyntaf sy'n bosib nhw'n cael ei addysg yn Gymraag. Wrth wneud hynny, wrth gwrs, maen nhw'n sefyllfa lle mae'r Gymraeg yn rhan hanfodol i'r cymeriadau. Pam ydych chi'n credu bod hyn am weithio, a sut fydd modd mesur llwyddiant cynllun Llanelli? Cynyddiad o siaradwyr Cymraeg, hwnna'n iawn, ond hefyd gweld mwy o bobl yn defnyddio'r Gymraeg. Mewn rhan o Gymru fan hyn, lle yn draddodiadol mae bobl wedi siarad Cymraeg gyda'i gilydd, siarad Cymraeg felly'n gymdeithasol, ond unwaith nhw'n delio â rhywbeth swyddogol, troi'r Saesneg. Ysgrifennu yn Saesneg hefyd. Pwysig dros ben bod ni'n gweud wrth bobl, defnyddiwch mwy o Gymraeg, newch dyma nhw'n ymdrech ysgrifennu mwy o Gymraeg, i wylio mwy o Gymraeg yn teledu falle, a hefyd wrth gwrs i ddefnyddio'r Gymraeg pan chi'n siarad y cyngor. Ie, mae Cymdeithas yr Iaith yn protestio tu allan wedi beirniadu yr cyhoeddiad, maen nhw'n dweud naeth newidiadau bychain o'r tro. Mae'n iawn dydi bobl ar lawr gwlad yn gwneud pethau bychain, ond nid swyddi llywodraeth i asiantaethau wedi gwneud y pethau mawr hynny. Be di'r pethau mawr allan ni edrych ymlaen ati? Wel, ni wedi gwneud pethau mawr yn barod wrth gwrs. Addysg Gymraeg, mwy addysg Gymraeg na'n agoriad o'r blaen. Dwi ddim yn ddigon i wneud hynny. Statws y Gymraeg, pwysig, ddim yn ddigon. Dwi ddim yn effeithio bywyd llawer iawn o siaradwyr Cymraeg. Yr ofas dy fi yw, os ydych chi'n gweud wrthyn nhw, gryndwch oes, defnyddiwch e neu collwch e. A mi'n gwybod bod yna neges blwm bach yn blaen, ond yna'r sefyllfa ni'n mewn. Pidwch meddwl os ydych chi'n mynd i siop, neu os chi'n rhywun a ffôn o'r cyngor lan, cael Saesneg chi'n gorffod defnyddio, bod yn rhywbeth od i ddefnyddio'r Gymraeg. Os allwch ni gael mwy o unigolion yn gwneud hynny, mwyn wedi helpu'r Gymraeg yn fwy hynny. Yn fesonio chi yn eich cyflwyniad ar ran y pethau bychain hynny na chi'n neud, ond ydych chi sôn bod chi wedi dechrau darllen llyfrau Cymraeg. Pa lyfrau Cymraeg byddai Carwyn Jones yn Wel, fi'n dechrau, yr un diwethaf fi wedi darllen, Ffoxi'r Llew, Jonathan Davies. Os fi'n teulu darllen, byddwn ni sy'n darllen o nofelau, Saesneg a Cymraeg. Bethau effeithiol. So, un diwethaf darllen si, ond un o bethau fi'n trio wneud yw darllen y fersiwn Cymraeg o rhywbeth sy'n ddwyieithog. Beth ni wastad yn neud o troi'r Saesneg, wastad, na beth ni'n gyfarwydd e. Ni'n trio 9 munud yn neud yn unan i ddarllen y fersiwn Cymraeg. Dyna ni, cwestiwn ola, dwi'n siŵr dysglos efo criw Llais y Maes, mae yna 7 yn ei gyd o Brifysgol Caerdydd, a dyn ni'n darpa'r newidiadau rhywun yn cael cyfle i magu profiad ac yn y blaen. Fe ddwedodd Pethau Harry ddoi'r y maes bod newidiaduraeth yn rhan anotod o gymdeithas war a democratiaeth aeddfed. Ydych chi'n cytuno o Pethau Harry, a sut mae sicrhau bod yng nghenedlaeth i yn cael gweithio mewn awyrgylch o'r maes? Pwysig dros ben, achos mae bobl yn gallu cael newyddion nawr, nhw ddechrau gyrru o'r blaen. Ond, beth sydd ddim dyn nhw yw ffordd o wneud synw o beth o'r newyddion. A cael rhywun i ddweud, wel, hwn yw cymarni o'r newyddion hyn, neu hwn yw beth sy'n digwydd a rhaid yma bod dehongliad ar hwnna. A dyna fan, beth sy'n mor bwysig i gael newyddion yn dod. Sut mae'n crymhau'r wasg yng Nghymru, ta unrhyw bod ni'n cael yr democratiaeth aeddfed? Wel, un o bethau byddai'n dda i weld yw mwy o gryfder ynglyn â'r wasg yng Nghymru. Does dim gwasg gyda ni fel yr Alban, lle mae yna fersiynau Albaneg o'r papurau Llundain, a fe hoffwn ni weld mwy o papurau Llundain yn sicrhau bod fersiwn Cymreig iddyn nhw fel maen nhw'n gwneud i'r Alban a o beth yw hwnna. Ni'n Prif Weinidog Carwyn Jones, diolch yn fawr iawn i chi.